Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan kali ini saya akan membahaskan ucapan perasaan terdalamnya dia untukmu ketika ini. Teman-teman, hari ini kita akan cuba mengupas dan cari tahu apakah updatean ucapan dari dalam jiwanya yang harus kamu dengarkan. Okey teman-teman, kita skip intro yang selanjutnya dan akan terus ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka kepada semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, seperti biasa kita akan check energy si dia dahulu ya. Baik teman-teman, saya rapikan meja dahulu. Kita cuba lihatkan bagaimanakah energi dia saat ini. Seseorang yang sedang kamu fikirkan. Fokuskan kepada seseorang di fikiran kamu dan kita lihatkan energi si dia saat ini. Bagaimanakah energi seseorang yang sedang kamu fokuskan saat ini? Siapakah dia dan bagaimanakah energi si dia saat ini? Terlalu banyak kad yang jatuh ya. Okey teman-teman, di sini kita ada Ace of Wands atau realization. Beberapa di antara kamu di sini mungkin ini adalah hubungan yang masih di tahap awal ya, ataupun perhubungan baru, bukan semua. Dan sepertinya di sini pada saya teman-teman ya, ada sebuah pengalaman yang sudah dirasakan oleh orang ini yang menunjukkan mungkin beberapa di antara kamu di sini sudah berhubungan agak lama juga dengan orang ini ya, sama ada hubungan baru ataupun dalam durasi 2 tahun begitu teman-teman. Dan di sini wujud kesedaran berlandaskan sebuah pengalaman. Ada sesuatu yang membuatkan orang ini tersedar teman-teman. Mungkin sebelum ini orang ini tidak banyak ataupun tidak mengambil berat akan hubungan ini contohnya, dan kini dia tersedar kepentingan kehadiran kamu dalam hidupnya ya, dan banyak perkara-perkara lain yang menyedarkan si dia terhadap hubungan ini. Apa yang cuba saya sampaikan sebenarnya, saya merasakan orang ini mungkin tidak mengambil hubungan ini secara begitu serius pada tahap awalnya. Mungkin pada tahap awalnya masih dalam tahap pendekatan, teman tetapi mesra, hanya ingin bersuka-suka. Tetapi seiring berjalannya waktu, dia mulai menyedari akan perasaan dia kepada kamu. Dan banyak yang dia pelajari dan sedari akan hubungan ini. Mungkin beberapa di antara kamu memberikan perubahan, mendiamkan dia, apapun itu ya, yang menyebabkan dia, yang trigger si dia ini, menyebabkan dia tersedar akan kepentingan hubungan ini teman-teman. Kita lihat lagi energi si dia, dan saya merasakan orang ini ya teman-teman ya, dari awal sehinggalah saat ini sangat tertarik akan diri kamu. Ada sesuatu tentang diri kamu yang sangat menarik perhatian dia, dan dia tidak pernah bosan, tidak pernah kehilangan kegairahan ya, setiap kali bertemu dengan kamu, berbual dengan kamu, wujud semangat-semangat baru. Bukan saja sebuah kesedaran, tetapi sentiasa bergairah ya, sentiasa ada semangat apabila berbual atau bertemu dengan kamu. Atau jika ada orang lain yang menyebut nama kamu di hadapan si dia, dia seolah-olah akan bersemangat kembali. Seperti kamu ini penyemangat si dia. Baik teman-teman, di sini kita ada Five of Swords ataupun konflik ya. Berlaku konflik di antara kamu dengan dia yang menyebabkan ada salah faham, yang juga menyebabkan sama ada dia ataupun kamu cuba mendiamkan satu sama lain, tidak banyak berbicara atau berundur dari koneksi ini. Seperti ada energi pasrah, berserah, giving up dia, berputus asa. Seperti merasakan mungkin hubungan ini tidak memungkinkan, ada halangan yang terlalu berat, mungkin ada perbezaan, membuatkan seolah-olah secara diam, masing-masing cuba menarik diri di sini. Masing-masing menyerah teman-teman ya, bukan mengalah tetapi menyerah. Seperti merasakan mungkin tidak mahu lagi memperjuangkan ataupun membiarkan hubungan ini mengalir begitu saja.
Ada salah faham di sini ya di antara kamu dengan dia, dan saya merasakan sama ada konflik ini salah faham yang besar ataupun kecil. Salah faham tetaplah sebuah salah faham, dan di sini membuatkan kamu dengan dia masing-masing memberikan very cold treatment ya. Cold treatment tu apa teman-teman? Seperti memberikan kedinginan ya kepada satu sama lain di sini. Ada yang berundur, meninggalkan koneksi ini, ada yang salah faham, ada yang ada konflik batin. Sama ada kamu sedang berkonflik batin ataupun dia sedang berkonflik batin. Saya juga menangkap energi yang agak lucu ya. Seperti sama ada ini energi kamu ataupun dia ya. Kadang-kala energi pembacaan itu boleh terbalik. Walaupun kita sedang membincangkan energi dia di sini, seperti ingin berundur, ingin menyerah ataupun berpasrah, tetapi seperti tidak sampai hati untuk melakukan itu. Seperti tidak sepenuhnya ingin menyerah dalam hubungan ini, begitu ya. Dan orang ini seperti saya menangkap energi yang sedang kesal, sedang sedih, tidak pasti sama ada dia harus maju ataupun mundur ya. Kerana di sini ada kesedaran teman-teman. Kesedaran yang membuatkan dia berfikir sama ada dia harus maju atau mundur. Konflik batin. Salah faham. Something like that ya. Teman-teman, kita lihat lagi ya. Energi selanjutnya dari dia. Wow, di sini ada Two of Cups ya. Relation. Ada sedikit energi mantan di sini teman-teman ya. Orang masa lalu kamu ataupun sekurang-kurangnya orang yang sudah kamu kenali. Orang ini pernah cross path ya with you. Mungkin pernah hadir di tempat tinggal kamu, di taman kamu ya. Tinggal berdekatan dengan alamat rumah kamu. Mungkin satu kota. Yang pasti orang ini kamu pernah bertembung dengan orang ini. Tidak semestinya relation saja ya. Pernah bertembung dengan orang ini. Mungkin dia hadir di lingkungan pertemanan kamu. Pertemanan dia yang kamu juga kenal kawan-kawannya, dan hadir secara tidak sengaja membuatkan orang ini pernah cross path ya, pernah bertembung dengan atau berselisih dengan kamu. Yang pasti orang ini, wajah si dia ini pernah kamu lihat, sama ada orang baru ataupun energi mantan. Ada koneksi di antara kamu dengan dia di sini. Seperti buat kali pertama bertemu sudah merasakan energi magnetik itu ya, saling sharing eye contact begitu ya. Mungkin tidak berkata-kata, tetapi pernah melihat, menatap mata masing-masing. Saya menangkap energi seperti itu. Ada beberapa energi yang berbeza di sini teman-teman. Sama ada ini hubungan baru ataupun hubungan lama ya. Orang baru ataupun energi mantan. Ataupun saya juga menarik energi yang kamu tidak pernah berbual secara langsung dengan orang ini. Tetapi mungkin kerana ada keraguan atau rasa malu-malu. Tetapi pernah sharing eye contact. Pernah menatap mata dia, dia pernah menatap mata kamu tanpa berkata-kata. Apapun koneksi itu, di sini saya menarik energi yang terkoneksi. Ada ketertarikan. Seperti Ace of Wands ini ya. Seperti saling memuji di dalam hati masing-masing, tetapi tidak mengutarakannya. Dia mungkin memuji kamu di dalam hatinya seperti, wow, cewek ini something ya. Wow, cowok ini kelihatan seperti menarik. Begitu teman-teman. Tetapi tidak mengutarakan. Ada ketertarikan di sini. Baik teman-teman, kamu cuba sesuaikan. Tidak semua kad yang saya tarik ini akan resonate dengan kamu. Mungkin satu atau dua sahaja, atau semua akan resonate ya. Kita lihat lagi. Di sini ada Eight of Swords ya. Trap. Baik teman-teman, di sini ada beberapa energi ya. Orang yang kamu kenali ini atau bertemu dengan dia, dia mungkin sudah berpasangan ataupun mempunyai pacaran ataupun mempunyai orang lama yang masih terikat di dalam hatinya. Membuatkan apabila dia bertemu dengan kamu, seperti ada trauma di masa lalu. Ya, yang membuatkan ada keterikatan, sama ada keterikatan ini dengan orang masa lalunya ataupun dia merasakan immediate connection dengan kamu. Dengan begitu cepat ya, dia merasakan seperti ada keterikatan dengan kamu di sini. Membuatkan dia sukar bergerak. Maka saya menarik energi yang tadi ya. Bertemu tetapi tidak mengutarakan. Seperti ada penghalangnya. Apakah penghalangnya? Trauma ya. Ada keterikatan dengan orang masa lalu. Sama ada orang masa lalu ini pacaran yang lalu, kekasih yang lama yang masih belum selesai, ataupun pasangan dia.
Dan di sini ya, apabila bertemu dengan kamu, wujudlah konflik batin itu. Walaupun ada Ace of Wands ya, ketertarikan yang immediate, yang dengan segera, tetapi tidak dapat diutarakan. Saya merasakan orang ini mungkin menjadikan kamu sebatas persahabatan dulu. Berkawan, bergurau senda, flirting, tetapi tidak ada kata putus. Tidak boleh diputuskan lagi kerana masih di tahap awal atau ada sesuatu yang menghalang di sini. Kamu lihat dia ada sepohon pokok yang dirantaikan yang menunjukkan tidak boleh bergerak kerana masih ada terikat pada masa lalu, atau dia merasakan ya ada halangan untuk ke kamu di sini kerana kad ini bersebelahan. Apapun kondisi kamu teman-teman ya, di sini hati orang ini sewaktu melihat kamu buat kali pertamanya sudah tertarik, sudah terikat. Orang ini feel something di hatinya. Ada sesuatu perasaan yang begitu nyata di hatinya, tetapi seperti ada halangan yang tidak boleh diteruskan. Kita lihat lagi teman-teman ya. Siapakah dia dan energi dia? Wow, Four of Cups, voyage. Teman-teman, beberapa di antara kamu di sini ya, mungkin hubungan ini adalah hubungan long distance relationship ataupun hubungan yang akan memakan waktu ataupun sudah memakan waktu. Hubungan yang seperti santai, unconditional love, tidak ada kata putus, tidak ada penjelasan kerana masing-masing playing safe, berhati-hati. Saya menangkap energi seperti mahu maju, mahu meneruskan, tetapi perlu berhati-hati. Saya menangkap banyak energi, ada long distance relationship dan juga ada energi yang penghalangnya, yang menjadi obstacle ya, dan juga ada energi berhati-hati. Tetapi ketertarikan yang begitu kuat di antara kamu dan dia di sini. Dan teman-teman, saya merasakan juga ya, ada energi kelelahan di sini. Energi seperti merajuk, energi ngambek, ada yang tidak diendahkan di sini, kurang komunikasi. Mungkin beberapa di antara kamu sudah kurangkan komunikasi, saling tidak mengabari. Apapun itu ya, saya merasakan seseorang yang sedang kerinduan, sedang merenung dari jauh ya. Jika long distance relationship, agak sukar ya membayangkan jika orang ini benar-benar mencintai kamu tetapi keberadaan dia jauh, mungkin tidak pernah bertemu, tetapi merasakan di dalam hatinya ya koneksi yang begitu kuat, tidak tahu bagaimana untuk kedepannya dengan kamu. Mungkin ada keuangan ya yang juga terlibat ya untuk travelling, merasakan something yang mengikat ya, tidak dapat bergerak di sini. Maka hubungan ini akan mengambil waktu ataupun sudah memakan waktu teman-teman. Long journey ya, perjalanan cinta yang akan mengambil masa. Kita lihat lagi di sini, siapakah dia dan energi dia saat ini. Beberapa di antara kamu juga, sama ada ini ataupun dia, sangat suka ya travelling teman-teman, sangat suka berjalan-jalan. Di sini kita ada Eight of Wands, temptation. Wow, teman-teman, sehinggalah saat ini ya, ataupun boleh saya katakan ketika ini ya, orang ini masih lagi tergoda akan diri kamu. Jika kamu dengan dia kurang mengabari satu sama lain, dan mungkin akhir-akhir ini ada pertemuan yang singkat, saling mengabari satu sama lain, tetapi secara singkat-singkat, saya boleh pastikan ya, orang ini masih lagi sangat tertarik akan diri kamu teman-teman ya. Dia sangat tergoda akan diri kamu, sangat tertarik akan diri kamu, dan masih mempunyai api cinta untuk kamu di sini. Nah, energi pembacaan kadang-kala boleh terbalik antara energi kamu dan dia ya. Kamu cuba sesuaikan. Yang pasti ketertarikan itu masih wujud ya, dan juga masih lagi terkoneksi di sini. Walaupun beberapa di antara kamu dan dia sudah mempunyai konflik batin, seperti perlu bersaing dengan seseorang lain, seorang lagi ya, demi mendapatkan cinta kamu. Di sini saya lebih merasakan energi perlu berhati-hati ataupun taking precaution kerana mungkin ya ada penglibatan pihak ketiga. Baik teman-teman, bottom of the deck di sini ada Seven of Cups, admire. Wow, ketika ini atau saat ini orang ini bukan sahaja tergoda akan diri kamu atau masih tergoda akan diri kamu, tetapi orang ini juga seperti sangat teruja ya, masih lagi admire teman-teman, masih lagi mengagumi kecantikan kamu, sesuatu tentang aura diri kamu yang menarik si dia.
Orang ini sepertinya tidak pernah bosan ya. Dia sering melamun teman-teman. Sering melamunkan diri kamu sama ada pernah bertemu ataupun tidak. Sering mengimajinasikan ya jika dia dapat membelikan kamu sejambang bunga seperti ini. Orang ini walaupun dia tahu ya banyak mimpi yang tidak dapat direalisasikan bersama dengan kamu, dia tetap melamunkan kamu. Tetap seperti berangan-angan, menjalankan momen-momen bahagia bersama kamu, pergi ke sebuah tempat hanya kamu dan dia, membelikan kamu sebukir bunga yang cantik seperti ini, membelai rambut kamu, memegang tangan kamu. Sebenarnya ada kerinduan ya dari segi fisik juga, tetapi orang ini pendamkan sahaja. Kerana di sini saya lihatkan ya ada konflik batin. Sama ada konflik batin ini juga dari kamu ataupun dia. Jika kamu merasakan Kak, energi ini seperti energi saya, maka kamu terbalikkan saja. Tetapi kita fokuskan kepada dia kerana saya cuma menarik energi dia di sini. Maka teman-teman kita fokuskan saja kepada dia ya bagi memudahkan pembacaan. Tetapi jika kamu merasakan ada energi kamu di sini, maka energi kamu tertarik di sini teman-teman ya. Kerana energi pembacaan ada kalanya boleh terbolak-balik. Baik teman-teman, kita lihatkan dengan jauh ya. Setelah melihatkan energi dia, kita lihatkan energi hubungan ini saat ini. Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini? Bagaimanakah energi dia ke kamu di dalam hubungan ini? Dan kemudiannya kita akan lihat bagaimanakah energi kamu ke dia di dalam hubungan ini ketika ini ya, saat ini. Teman-teman, pembacaan yang saya tawarkan atau saya berikan selalunya bersifat timeless. Tidak kiralah ya, tarikh saya melakukan rakaman video ini, tarikh video ini diupload, itu tidak penting. Yang pentingnya jika kamu tiba-tiba terjumpa video saya untuk orang baru ya, yang mungkin baru menemukan channel ini, ataupun orang lama yang sudah mengikuti channel ini, tidak mengapa. Jika kamu bertemu atau terlihat video saya secara tidak sengaja ya, itu bukanlah kebetulan ya, itu adalah panggilan. Maka jika kamu merasakan pembacaan ini bergema, pembacaan ini adalah untuk kamu ya. Lihatkan secara keseluruhan ya. Maka kamu ditakdirkan bukan secara kebetulan untuk terlihat ya video ini. Kerana pembacaan saya bersifat timeless teman-teman. Nah, fokuskan dia dan kita lihatkan bagaimanakah cara dia ataupun melihat hubungan ini. Wow, di sini ada wedding ring ya, jumping card ya, union, wedding, marriage, soul connection, eternal love, everlasting, promise. Wow teman-teman, perasaan yang orang ini rasakan kepada kamu ya adalah forever teman-teman. Eternal love ya, soul connection. Di sini saya sudah menarik dari awal ya, ada yang terkoneksi waktu pandang pertama. Apabila kamu menatap mata dia, dia menatap mata kamu, sudah ada magnetic pull ya, yang seperti ketertarikan magnet di antara satu sama lain, tetapi menahan ya. Mungkin waktu kamu sharing the looks ya, di antara satu sama lain berkongsi pandangan, mungkin ada orang di sebelah dia atau ada orang di sebelah kamu begitu, ataupun ada pihak ketiga, mungkin orang tua ya yang bersama, yang membuatkan kamu dengan dia tidak dapat flirting secara selanjutnya. Maka hanya sharing the look ya, kamu pandang dia, dia pandang kamu, tetapi menahan perasaan itu walaupun merasa ya tergoda. Ada godaan yang menarik. Di sini teman-teman, wedding ring ini menunjukkan ini mungkin energi mantan kamu, mantan isteri, suami, union ya, yang menunjukkan bertemu kembali ataupun bersatu dengan orang masa lalu kamu. Walaupun di sini ada wedding ring ya, mungkin ini mantan tunangan, mantan suami, isteri, apapun itu kamu terkoneksi dengan orang ini. Ataupun mungkin kamu seorang single, janda atau duda, atau dia single, janda atau duda, mungkin kamu yang berpasangan atau dia yang berpasangan. Tetapi di sini kita sedang membincangkan cara dia memandang kamu dalam hubungan ini. Maka ini mungkin melihatkan sama ada kamu yang memiliki pasangan atau dia merasakan kamu mungkin ada pasangan di sini. Maka membuatkan dia berhati-hati apabila cuba memandang ke arah kamu. Saya juga melihatkan orang ini sering ya mengalihkan pandangannya ke tempat lain. Kamu di sini, yang dia pandang bukan ke kamu, dia pandang ke tepi kamu. Kenapa teman-teman? Kenapa dia bermain dengan matanya? Kerana ada sisi ketakutan untuk memandang kamu secara direct.
Kerana jika dia pandang kamu secara direct, bukan saja kamu boleh menangkap yang dia tergoda akan diri kamu, tetapi dia ada perasaan keraguan, takut ya. Kerana mungkin kamu ada pasangan di sini. Maka di sini orang ini seperti taking precaution ya. Ada cut caution itu. Seperti kena ataupun harus berhati-hati. Nah, teman-teman, ini dia ke kamu. Kita lihat pula. Bagaimana pula kamu melihat dia di dalam hubungan ini. Sudut pandang kamu. Teman-teman, jika kamu merasakan cut ini terbalik ya. Mungkin energi kamu dengan dia terbalik, kamu terbalikkan sahaja. Yang pasti teman-teman, jika pembacaan ini membuatkan hati kamu tersentap ya. Kamu rasa bergema di telinga dan hati kamu, maka pembacaan ini harus dilanjutkan. Jika setakat ini kamu merasakan, waduh kak, tidak ada yang bergema, jangan dipaksakan. Kamu boleh lihatkan kepada pembacaan saya yang lain ataupun follow ya pembacaan tarot-tarot reader yang lain. Sama sahaja teman-teman ya. Yang penting pembacaan itu bergema di hati kamu. Kita lihatkan cara kamu memandang si dia dalam hubungan ini. Okey teman-teman, saya masih tidak mendapatkan jumping card ya. Cuba fokus energi kamu di sini dan saya akan cuba tarik menggunakan intuisi saya. Wow, teman-teman, di sini ada not enough. Not enough ini menunjukkan frustasi ya. Frustasi dari pihak kamu dalam hubungan ini. Lack of confidence, self-sabotage, fear, ego issue, jealousy. Nah, di sini teman-teman, beberapa di antara kamu ya merasakan kamu ini seperti tidak cukup semangat ya. Seperti merasakan mungkin kamu tidak cukup baik, tidak cukup sempurna untuk orang ini. Kamu lebih melihatkan kepada negatif ya, secara sudut pandang kamu itu secara negatif akan diri kamu. Mungkin kamu merasakan, waduh kak, saya ini gemuk lah kak. Contoh ya, saya ini kulitnya hitam, saya tidak cantik, saya tidak mempunyai ketinggian kak. Bibir saya kecil sangat, something like that ya. Kamu merasakan kamu seperti tidak cukup cantik, tidak cukup tampan untuk orang ini. Dari sisi yang lainnya, kamu merasakan not enough kerana kamu merasakan perhatian orang ini kepada kamu tidak mencukupi. Seperti dia tidak memperjuangkan kamu seutuhnya. Kamu merasakan kamu yang duluan harus texting. Kamu yang duluan harus mengabari. Dari awal hinggalah akhir, kamu. Dia hanya menerima segala perhatian kamu. Tetapi dia tidak memperjuangkan kamu. Maka di sini bukan saja kamu merasakan lack of confidence towards yourself, kamu merasakan mungkin kamu kurang tampan, kurang cantik, tetapi kamu juga merasakan not enough, tidak mencukupi ya, perhatian dari si dia, perjuangan dari si dia, membuatkan kamu merasakan negative thinking. Apakah dia mempunyai seseorang yang lain? Apakah dia masih berhubungan dengan orang masa lalunya? Apakah dia sebenarnya mencintai ya, atau masih mencintai orang masa lalunya sehingga dia banyak mengabaikan kamu dan mengutamakan mantan si dia? Maka secara tidak langsung apabila ada negative thinking seperti ini, wujudlah perasaan jealousy, cemburu ya, cemburu, dan kini kamu mulai ya menaikkan harga diri kamu. Kamu mulai ego, tidak mahu mengendahkan dia, tidak mahu duluan texting, tidak mahu duluan mengabari, walaupun hati kamu begitu baik. Kadang-kalanya kamu merasakan, waduh, kasihan ya jika tidak ada yang mengabari si dia. Apatah lagi jika kamu merasakan walaupun dia mungkin memiliki pasangan ataupun duduk dengan keluarga, mungkin dia tinggal seorang diri, sendirian, seorang jomblo atau single. Maka kamu berbelah bagi antara cinta dan merasakan simpati. Dan apabila kamu di tengah-tengah antara simpati dan rasa cinta, kamu mengalah. Mulai koneksi kembali ya, mengabari duluan, textingan duluan kerana sikap simpati dari hati kamu itu lebih besar dari perasaan cinta. Nah, ini kondisi kamu saat ini ya. Seperti jika menghindari dia, kasihan. Jika tidak menghindari dia, rindu, cemburu, merasakan dia tidak memperjuangkan kamu. Seperti dia lebih kepada ke arah mantan si dia. Macam-macam yang kamu fikirkan di sini teman-teman ya. Kamu merasakan apakah dia lebih memprioritasikan mantannya dari kamu. Wow. Begitu banyak perasaan kamu yang saya tangkap di sini ya. Nak lepaskan kamu sakit ya. Nak menggenggam dia kamu juga sakit teman-teman. Maka kamu seperti cuba memproteksi diri kamu menggunakan payung ini ya. Cuba memproteksi diri kamu dari kepanasan, daripada hujan. Ada energi sedih di sini ya. Seperti walaupun berpayung kamu tetap basah.
Basah sajalah dengan hujan itu ya. Kerana apabila kita menangis di dalam hujan, tidak ada orang yang dapat melihatnya. Kerana tidak dapat membuat perbezaannya, kamu basah ini kerana hujan atau kerana kamu sedang menangis. Kamu juga menggunakan payung ini ya, saat ini cuba memproteksi, guarding ya, guarded yourself. Memproteksi diri kamu daripada dilukai oleh orang ini selanjutnya. Kerana kamu tidak tahu posisi kamu. Apakah dia masih mencintai kamu? Apakah dia memang mencintai kamu? Ataupun dia masih berhubungan dengan orang lain, dengan mantannya, orang masa lalunya. Kerana orang ini tidak begitu memperjuangkan kamu. Sebenarnya saya menarik energi lucu di sini teman-teman. Kamu dengan dia sebenarnya terkoneksi dengan kuat. Walaupun ada halangan ya, seperti mungkin masing-masing berpasangan dan sebagainya. Dia begitu mempercayai akan perasaan kesetiaan kamu kepada dia. Maka kerana mempercayai kesetiaan kamu, daripada pandangan mata kamu ya, dia sudah dapat menarik energi seperti kamu ini boleh diharapkan. Cinta kamu kepada dia tidak harus ya dipertikaikan. Kamu juga menangkap ada kesetiaan dari dia. Tetapi apabila kamu sahaja yang memperjuangkan dia, maka wujudlah energi ya, seperti not enough ini. Mulai merasakan tidak diperjuangkan, tidak diperhatikan. Kamu faham ya apa yang saya cuba sampaikan di sini? Maka berkecamuk fikiran kamu. Sebenarnya rasa cinta ini, jika saya gabungkan ke semua kad, tidak seharusnya dipertikaikan. Ada energi cinta yang sudah matang. Emosi daripada seorang yang sudah matang dari segi emosi dan fikiran. Tidak kira lah ya orang ini masih muda, lebih muda dari kamu ataupun seseorang yang sudah dewasa dari segi umur. Tetapi ada kematangan cinta yang saya tarik dari koneksi pembacaan hari ini. Nah, apakah ucapan perasaan terdalamnya dia untukmu ketika ini? Sesuatu yang harus kamu dengarkan ya, ucapan dari jiwanya. Orang ini percaya kamu teman-teman. Walaupun perasaan cinta dia tidak meyakinkan, membuatkan kamu merasakan not enough di sini. Bottom of the deck di sini, wow, ada addiction teman-teman. Kecanduan, ketagihan cinta, codependent, saling bergantung di antara satu sama lain ya. Obsession, ada obsesi ataupun cinta gila di sini ya. Saya merasakan orang ini sangat obsesi, sangat posesif. Kadang-kalanya bila dia dapat menghindar perasaan ini, kamu pula yang obsession ya, obsesi terhadap si dia, posesif terhadap si dia, dan orang ini cuba mengontrol kamu. Kamu pergi meninggalkan cinta ini kerana kamu merasakan lelah. Walaupun dalam keadaan sedih, kamu pergi meninggalkan, orang ini akan kembali beraksi dengan cuba controlling your feeling ya. Cuba memastikan kamu tidak ke mana-mana. Walaupun di sini ada halangan, ada rintangan. Kalau boleh orang ini tidak mahu kamu pergi meninggalkan dia teman-teman. Baik teman-teman, kata alam semesta, di sini walaupun kamu dengan dia berjauhan, cuba menghindar, ada ketagihan cinta di sini. Wow, ini cinta hebat teman-teman ya. Kita lihatkan lagi. Maaf ya teman-teman, saya terlanggar kamera ini. Baik, kita lihatkan lagi menggunakan kad ini. Dengarkan ucapan jiwanya untuk kamu ketika ini. Kita dengarkan. Apakah ucapan cinta si dia dari dalam jiwanya untuk kamu ketika ini yang harus kamu dengarkan? Teman-teman, jangan dengar dengan telinga kamu saja. Setiap kali mendengar atau mengikuti pembacaan, sama ada pembacaan saya ataupun dari pembacaan tarot reader yang lainnya, semua tarot reader menguras tenaga demi memberikan pembacaan yang baik. Dengarkan dengan hati kamu. Walaupun kamu menggunakan logika kamu ya, ada kala kamu akan mulai menilai, tarot reader ini tidak pandai lah, tidak pandai menafsirkan kad-kad ini, tidak pandai menafsirkan kad itu dengan tepat. Teman-teman, menjadi tarot reader itu bukan mudah ya, bukan sebatas menafsirkan simbol secara direct ya, secara langsung daripada kad-kad. Tidak semudah itu teman-teman. Banyak yang perlu dilihat. Banyak energi yang perlu diserap. Apatah lagi jika ini pembacaan umum, general reading ya, yang menarik banyak ataupun ramai energi orang. Nah, di sini kamu fokuskan saja energi si dia. Jika kamu boleh fokuskan. Jika kamu merasakan kepenatan minda saat ini, kepenatan, kelelahan hati, fokuskan saja energi kamu. Kita akan cuba tarik ya, dengarkan dengan hati kamu
ucapan jiwanya untuk kamu ketika ini. Fokus teman-teman. Open up. Teman-teman, orang ini sepertinya dia merasakan kamu, dia dapat merasakan ada ketidakpuasan hati kamu di sini. Tetapi apa yang kamu lakukan, beberapa di antara kamu tidak membincangkan masing-masing ego, tidak terbuka di antara satu sama lain, yang membuatkan atau menimbulkan kesalahfahaman, Five of Swords, konflik batin ini. Maka di sini orang ini mungkin tidak bersikap terbuka, atau dia ingin kamu bersikap lebih terbuka. Tanyakan si dia. Mungkin contoh dia bersikap pemalu, tidak dapat membuka, maka kamu harus membuatkan dia very comfortable, berasa nyaman, cari jalan untuk dia merasa nyaman supaya dapat terbuka di antara satu sama lain. Ada sisi beberapa di antara kamu di sini dari card open up ini merasakan cinta ini dirahsiakan. Kerana mungkin dia ada pasangan contohnya. Kamu merasakan jika dia benar-benar mencintai kamu, maka terbukalah. Bercinta secara terang-terangan. Jangan menyorok kamu atau menyudutkan kamu di sebuah sudut. Bercinta dalam gelap. Kamu ingin cinta ini ditunjukkan secara terang-terangan atau secara sah. Tetapi saya melihatkan orang ini masih belum bersedia ke arah itu. Kamu merasakan kamu ini disembunyikan. Cinta yang sembunyi-sembunyi dalam sebuah kegelapan. Dan kamu merasakan jika benar dia mencintai kamu, maka datanglah, hadirlah secara terang-terangan. Ada energi itu yang saya tarik di sini. Kita buka kad lagi Kamu merasakan harus ada usaha. Ada usaha yang harus dia usahakan di sini. Kamu tidak suka jika cinta ini seperti sembunyi-sembunyi. Kalau ingin dating, bertemu satu sama lain juga harus disembunyi-sembunyikan. Seperti dalam kegelapan, tidak boleh dilihat oleh orang lain. Saya menangkap energi ini dating secara sembunyi-sembunyi seperti perasaan itu masih tidak diungkapkan sepenuhnya. Tidak ada open up, yang memerlukan usaha di sini. Kita lihat lagi teman-teman Wow, di sini ada perbezaan yang nyata. Teman-teman, orang ini ingin kamu tahu jika dia ingin bersikap lebih terbuka, ingin letakkan usaha dalam hubungan ini. Tetapi dia merasakan ada perbezaan antara kamu dan dia. Dia merasakan perbezaan ini menghalang kamu dan dia di sini. Saya tidak tahu mengapa Mungkin pasangan seseorang yang kamu cintai ini tinggi lebih tinggi. Walaupun condong kerana mancis ini tunduk Kamu lebih rendah dari dia Saya tidak tahu saya menangkap energi ataupun ciri-ciri. Dan kamu kini lebih tunduk teman-teman. Lebih being disappointed, dikecewakan. Kamu merasakan, kamu tahu kamu mungkin tidak sepatutnya jatuh cinta dengan dia. Kerana ada perbezaan usia, perbezaan agama, kepercayaan. Waduh teman-teman sesuatu yang diulangi Kamu faham perbezaan itu Tetapi seperti harus mematikan api cinta di antara satu sama lain dalam hubungan ini. Dia memberitahu kamu dari jiwanya harus padamkan api cinta ini kerana ada perbezaan teman-teman. Perbezaan yang nyata yang membuatkan saling terpaksa ada pengorbanan ada pengorbanan dari kamu dan dia yang terpaksa mematikan rasa cinta ini kerana mungkin perbezaan usia yang sangat ketara, perbezaan status, mungkin seorang sudah bernikah, seorang lagi belum, perbezaan agama. Dan sepatutnya perasaan cinta ini tidak sepatutnya wujud, tetapi apabila saling sharing eye look saling menatapi mata masing-masing, it happen the spark. Ada spark yang menyala teman-teman. Yang bukan kamu minta, yang bukan dia minta, tetapi terjadi. Di sini orang ini ingin kamu sedari walaupun dia tahu kamu tahu ada perbezaan agama, usia, status dan sebagainya. Dia seperti ingin mengingati kamu. Mengapakah dia tidak memperjuangkan hubungan ini? Ini adalah perasaan atau ucapan perasaan terdalamnya dia untuk kamu ketika ini. Dia tahu kamu sedar. Kamu tahu ada perbezaan. Tetapi dia seolah-olah ingin mengingatkan kamu. Ini yang menghalang si dia. Yang membuatkan dia berhati-hati dalam pergerakan. Kita lihat lagi teman-teman Kamu dengan dia bermula
dengan seorang sebagai seorang teman, seorang sahabat. Orang ini sebenarnya teman-teman dari segi persahabatan ya, dia sangat selesa dengan kamu dan dia masih ingin mengekalkan persahabatan ini dengan kamu walaupun ada perasaan cinta. Maksudnya jangan dicampur adukkan. Setengah orang kalau dah ada cinta tidak mahu berkawan ya, kerana merasakan agak kekok, janggal. Tetapi orang ini ya, very cool ya, bersikap sangat santai. Walaupun ada perasaan cinta, dia masih ingin berkawan dengan kamu. Masih ingin flirting, bergurau senda, bercanda, keluar makan bersama, berjalan-jalan, travelling, apapun itu. Orang ini masih ya, kamu lihat ya dari gambar mancis tadi ya, saya menangkap energi seorang tinggi, seorang rendah ya. Di sini juga menunjukkan couple ya, seorang tinggi, seorang rendah. Nah, di sini teman-teman, bukan tertakluk kepada gambar sahaja. Ada kalanya mungkin si cewek lebih tinggi dari si cowok. Ada juga energi itu ya yang terbalik di sini. Cinta tidak mengenal keadaan fizikal seseorang teman-teman ya. Cinta tidak mengenal semua itu. Kita buka lagi. Wow, di sini ada communication. Teman-teman, orang ini merasakan ya, daripada communication lah wujudnya perasaan cinta, jatuh cinta dengan kamu ya. Mungkin kali pertama menatap mata masing-masing. Kemudiannya mungkin ada komunikasi yang singkat-singkat yang kemudiannya berlanjutan. Dan ada sharing love notes di sini teman-teman. Sama ada kamu yang pernah menghantar note-note kecil kepada dia atau orang ini pernah mengirim note-note kecil kepada kamu ya. Mungkin diselitkan note-note ini dengan sebuah pemberian ataupun apa saja cara ya, pernah sharing, exchanging love notes di sini. Orang ini saat ini ya, untuk kamu yang mungkin tidak mengabari, tidak berkomunikasi, sedang merindukan ya, perasaan terdalam dia mengharapkan kamu tidak memutuskan komunikasi ini. Kekalkan persahabatan walaupun terpaksa ada pengorbanan perasaan di sini. Tapi cuba kekalkan persahabatan itu. Ini adalah rayuan dari hatinya yang harus kamu dengarkan. Ucapan dari jiwanya untuk kamu ketika ini. Dia tidak mahu kamu matikan komunikasi ini dengan dia. Kalau boleh, lanjutkanlah ya. Sharing love notes together. Bercinta secara santai. Live in the moment. Jangan terpaksa kerunsingan ya, berfikir bagaimanakah hari esoknya. Ingin memanjangkan hubungan ini, bagaimanakah ke depannya. Apatah lagi ya jika hubungan yang tidak memungkinkan. Teman-teman, hidup kita ini sangat singkat ya. Orang ini seperti ingin bergembira untuk waktu ini. Tak perlu merunsingkan kepala, memikirkan panjang-panjang bagaimanakah ke depannya ya. Jika ada jodoh pertemuan sekalipun, tidak akan ke mana. Merindukan komunikasi dengan kamu, merindukan suara kamu, merindu untuk melihat wajah kamu, merindukan sebuah pertemuan untuk keluar makan bersama di sini. Ya, merindukan sebuah pertemuan ya. Wow. Teman-teman, kamu lihat ya, kad yang keluar ini memang sangat sinkron. Sudah saya tarik dari tadi. Jika kamu boleh replay video ini, saya ada menyebut ya, precaution. Walaupun kad caution ini tidak keluar, saya ucapkan tadi ya, dari awal tadi, kini keluarlah kad ini ya. Sudah saya tarik energi tadi. Precaution, being caution. Kenapa orang ini being caution dengan kamu? Caution ini menunjukkan sikap harus berhati-hati. Mengapa teman-teman? Mungkin orang tua tidak suka. Mungkin ada agama yang berbeza. Mungkin ada pasangan kamu di sebelah atau pasangan dia di sebelah. Ada penglibatan orang masa lalu, pihak ketiga dan sebagainya yang membuatkan jalan ini tidak mulus. Seperti sebuah labyrinth. Jalan sini tidak boleh keluar, jalan sini tidak boleh keluar. Seperti menemukan jalan buntu. Caution ini sudah saya tarik dari awal lagi ya. Orang ini sangat takut ya, harus berhati-hati dalam meneruskan journey percintaan ini, perjalanan cinta ini. Nah teman-teman, sebelum saya terlupa, ada beberapa angka yang ingin saya berikan. Kamu sesuaikannya, mungkin tarikh ulang tahun, pertemuan, pernikahan, mungkin ada bulan-bulan special, tarikh-tarikh special yang pernah kamu travelling bersama dengan orang ini, ataupun kamu dengan dia pernah exchange sebuah tarikh tetapi cancel, tidak dapat bertemu, ataupun kamu dengan dia bertemu dengan tarikh-tarikh tertentu ya. Di sini ada angka 22, angka 4, angka 18, 19, 10, angka 1, angka 7, angka 5, angka 3, angka 4, angka 6, 24, angka 5, angka 3, angka 2 sudah saya sebut ya, angka 8,
angka 29, 23. Baik teman-teman, itu saja angka-angka yang ingin saya berikan. Ini berlandaskan juga kepada intuisi. Ada angka yang tidak hadir, tetapi apabila saya mendengarkan bisikan, saya akan sebutkan sahaja ya. Nah, di sini juga kita ada wow. Teman-teman, kamu lihat sendiri ya. Tadi saya membuka kad wedding ring ini yang menunjukkan soul connection, two of cup, koneksi jiwa masing-masing ya, belahan jiwa. Ada soulmate energy dalam pembacaan hari ini, dan di sini soul connection juga menunjukkan ada sedikit twin flames connection di sini teman-teman. Kamu dengan dia ya saling mencintai. Orang ini suka curi-curi pandang kamu. Tetapi ya dia ini seperti pretending. Kamu tahu pretending itu apa? Sangat suka kesi-kesi teman-teman, berpura-pura di hadapan kamu, berpura-pura seperti berpura-pura teman-teman. Seperti pandangan itu sebenarnya pandangan cinta, tetapi berpura-pura memberikan kamu pandangan serius. Pandangan itu sebenarnya banyak berkata-kata ya, seperti ingin memeluk kamu, ada kerinduan, seperti sangat ingin menyentuh kamu. Tetapi pandangan yang dia berikan kepada kamu, pandangan yang berbeza, yang bercanggah dengan hatinya. Apabila bertemu dengan kamu, pandangan yang dia berikan bukan pandangan yang original. Dia seperti pretending. Pretending itu berpura-pura. Berlakon teman-teman, memberikan pandangan yang tidak seperti hatinya. Pandangan yang bercanggah dengan pandangan yang original, yang sebenarnya ingin diberikan kepada kamu. Contoh lain ya, mungkin apabila dia memandang kamu, dia ingin menitiskan air mata kerana terlalu rindu, atau ingin melemparkan senyuman. Tetapi tiba-tiba apabila melihat kamu, apa yang dia lakukan instead, dia pandang ke bawah, pandang ke tepi, memberikan wajah yang serius. Itu yang dia lakukan kerana dia menyembunyikan perasaannya. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Saya harap kamu bersabar kerana saya harus membacakan sedetail mungkin. Menggunakan modern tarot deck di sini, kita akan lihatkan lagi. Apakah ucapan dari jiwanya ke kamu di saat ini? Apa lagi ucapan dari jiwanya yang harus kamu dengarkan ya? Kita lihatkan teman-teman. Saya berharap ada jumping card, tetapi jika tidak ada jumping card, saya akan menggunakan intuisi untuk menarik kad-kad ini ya. Kamu fokuskan sahaja. Bantu saya teman-teman. Kerana ini akan menarik energi ramai orang ya. Maaf ya teman-teman jika ada bunyi bising ya, lori di luar ya. Baik teman-teman, kamu fokuskan. Apakah lagi pesanan jiwanya? Pesanan terdalam jiwanya untuk kamu ketika ini, di saat kamu klik video ini. Apakah yang harus kamu dengarkan? Perasaan terdalam jiwanya untuk kamu di saat ini yang harus kamu dengarkan. Apakah perasaan terdalam si dia kepada kamu saat ini sesuatu yang harus kamu dengarkan? Apatah lagi jika kamu dengan dia sedang long distance relationship, tidak mengabari, tidak berkomunikasi, dan seterusnya. Kad pertama yang terlompat di sini kita ada judgment. Wow, teman-teman. Kamu dengan dia no wonder ya. Sudah wajar ya teman-teman terkoneksi di antara satu sama lain kerana di sini ada hubungan past life. Nah, teman-teman di sini ada berbagai energi yang saya tarik. Ada energi orang ini cuba melepaskan orang masa lalunya untuk maju ke depan. Itu energi pertama. Cuba beredar dari orang masa lalunya. Tidak kira lah ya, mantan kekasih, pacaran, gebetan, mantan tunangan, suami, isteri. Di sini juga dia tahu, dia harus bangkit semula, membuat sebuah keputusan. Dan saat ini teman-teman, pesanan dari jiwanya, dia merasakan banyak yang harus dia perbaiki. Daripada orang yang lalu menjadi orang yang baru. Seperti a reborn ya. Orang yang lalu dengan memperbaiki dirinya sebelum dia datang ke kamu. Maka dia akan mengambil masa teman-teman. Di sini saya merasakan ya teman-teman ya, kamu ditemukan oleh dia. Walaupun kamu tidak mahu ya, mungkin ada penyesalan ya. Kerana ada kesakitan dalam hubungan ini. Maka kamu menyesal. Menyalahkan takdir yang menemukan kamu. Ini bukan salah kamu. Ini bukan salah dia. Takdir menemukan kamu dengan dia. Bukan secara kebetulan. Ini adalah kehendak takdir yang menemukan kamu dengan dia.
Mungkin di sini menunjukkan dengan jelas, kamu dengan dia ada koneksi masa lalu. Orang ini terhubung ya, ada past life relationship dengan orang ini. Mungkin teman-teman, dia mungkin di masa lalu ya, di kehidupan yang lalu, ibu kamu, ayah kamu, abang kamu, adik kamu, bekas isteri kamu, kekasih kamu, suami kamu. You will never know. Ada koneksi hubungan masa lalu di sini. Ya, maka judgment menunjukkan kamu ditemukan kembali di kehidupan ini. Kita lihat lagi teman-teman ya. Apakah pesanan dia? Maka dia ingin kamu tidak menyalahkan diri kamu ya. Kerana ini dia rasakan adalah pertemuan takdir ya. Takdir menemukan kamu dengan dia. Walaupun ini bukan kehendak kamu. Bukan kehendak dia. Dia tidak mahu kamu menyalahkan diri kamu. Menyesali ya segala sesuatu yang berlaku. Ini kehendak takdir. Nah, kamu harus faham ini teman-teman. Kita boleh saja menganiaya orang lain. Ya, putting other people in trouble. Kita boleh dengki, kita boleh marah dengan orang lain. Tetapi Tuhan tidak akan menganiaya orang lain. Tidak ada sesuatu yang boleh berlaku di muka bumi ini tanpa izin Tuhan. Jika kamu faham asas ini, kamu akan faham segala-galanya. Nah, di sini teman-teman, pesanan dari jiwanya. Walaupun ya kamu kelihatan melihat si dia ini tidak mempertahankan kamu, tidak memperjuangkan kamu, sebenarnya dia menyedari. Walaupun dia tidak memperjuangkan kamu, dia menyedari ya selain daripada mempercayai akan perasaan kesetiaan kamu ya, dia tahu kamu banyak memperjuangkan dia, mempertahankan hubungan ini. Di sini dengan jelas menunjukkan ya, kamu dengan dia saling menjaga komunikasi, menjaga batasan, menjaga jarak. Dan teman-teman, di sini dia juga ingin kamu tahu teman-teman, banyak kondisi lain ya yang membuatkan dia cuba mempertahankan hubungan ini. Teman-teman, orang ini banyak masalah di tempat kerja, dalam kehidupan dia. Apatah lagi khususnya masalah keuangan ya. Saya boleh terang-terangan bagi tahu kamu ya, dia memang ada masalah keuangan yang berputar-putar di situ saja. Maka banyak perkara yang harus dia pertahankan ya demi sebuah kejayaan. Dia juga tidak mahu ya melukai kamu. Dia menyedari kamu mempertahankan hubungan ini. Wow teman-teman, kedepannya teman-teman, dia ingin kamu tahu ya, dia akan datang kepada kamu. Hanya perlu memberikan dia waktu ya, judgment, memperbaiki dirinya. Dia tidak mahu datang kepada kamu dengan versi lama si dia. Dia ingin datang, masih lagi ingin datang menawarkan hati dan perasaan dia kepada kamu. Cuma saat ini saya merasakan orang ini banyak menghindar. Mungkin banyak perkara yang belum selesai ya, yang harus dia selesaikan dan dia tidak mahu membebani kamu. Mungkin selama ini kamu yang banyak memberi, membantu dia. Dia merasakan dia tidak seharusnya membebani kamu lagi. Queen of Cups teman-teman, perasaan terdalam ya, jiwa dia saat ini ya, dia masih menyayangi kamu. Sangat menyayangi kamu. Cuma dia sedang kepusingan, sedang kacau fikiran, sedang galau. Orang ini ya seperti berbelah bagi. Ingin memberi cinta, tarik semula. Tarik hulur. Ingin memberi, tarik semula. Ingin berundur, merasakan sakit. Ingin maju, merasakan tersakit. Dia juga sebenarnya ya merasakan insecure. Bukan kamu sahaja teman-teman. Ada perasaan yang sangat dalam yang membuatkan kerana kecamukan emosi ini, membuatkan dia tidak dapat berfikir dengan baik. Apabila emosi yang bercanggah seperti ini, kacau bilau jadi fikiran si dia. Kita lihat lagi ya, apakah pesanan jiwa dia kepada kamu saat ini. Dia sangat merindukan kamu teman-teman. Sangat merindu. Dia merasakan tidak ada orang ya yang mendengarkan dia dengan baik selain kamu. Kamu merupakan orang yang benar-benar mendengar ya, memberi perhatian akan dirinya. Tidak ada orang lain ya, walaupun keluarga terdekat yang sebenarnya memberikan perhatian kepada dia, mendengarkan dia seperti kamu. Nah, kamu lihat ya, baru saya sebutkan tadi dia ada masalah keuangan dan pekerjaan. Kamu lihat ya, sedang gigih. Dia ingin kamu tahu ya, banyak yang dia pertahankan di sini ya, Seven of Wands. Dia banyak yang perlu dia proseskan, hubungan ini, pekerjaannya, kehidupannya. Saya merasakan orang ini ya, teman-teman ya, ada energi yang sedikit seperti dia sebenarnya keseorangan. Tidak mendapat dukungan ya, sama ada dalam bentuk pemberian material ataupun emosi. Dia sebenarnya tidak mendapat dukungan sesiapa pun.
Sama ada dia begitu ego untuk menerima dukungan emosi dan sebagainya, ataupun dia memang tidak mendapat support. Apatah lagi ya jika kamu beredar, tidak mengabari, bertindak untuk tidak mahu lagi mengendahkan dia, dia memang keseorangan. Dia beban itu ditanggung sendiri, kesulitan keuangan itu ditanggung sendiri, tetapi itu tidak mematahkan semangat dia. Dia sentiasa looking forward ya, cuba berusaha, memperbaiki dirinya, gigih berusaha, rajin. Walaupun ya saya menangkap sedikit energi orang ini orang rumahan ya, ada kalanya mager ya, malas gerak. Tetapi dari segi pekerjaannya, dia lakukan dengan baik. Dan dia ingin kamu tahu ya, banyak yang harus dia proseskan di sini ya. Ada satu energi harus berproses di sini. Kita lihat lagi teman-teman ya. Banyak yang harus dia perhatikan. Nah, beberapa di antara kamu ya, orang ini mungkin juga seseorang rakan kerja kamu ya, pernah bekerja bersama, orang atasan kamu, atau kamu adalah simply ya, bosnya si dia. Kamu terbalikkan sahaja ya. Nah, di sini teman-teman ada pergerakan ya. Orang ini sebenarnya daripada hati dan jiwanya. Walaupun ada renggangan ataupun hubungan yang sedang berenggang, dia ingin mendatangi kamu. Dia ingin secara perlahan-lahan bergerak ke arah kamu. Inginkan ke sebuah keharmonisan hubungan. Ingin berdamai walaupun dia menyadari ya keadaan ini sebenarnya sukar. Mungkin kamu tidak akan memaafkan, tidak akan memberi peluang, tetapi ada daripada segi fikiran dia yang ingin berdamai, ingin kembali ke pangkuan kamu. Wow, di sini ada death teman-teman. Beberapa di antara kamu sudah merasakan ya perubahan dari si dia. Merasakan dia lebih dingin, kaku, tidak bersikap semesra dulu, menarik diri. Sebenarnya dia sudah banyak berubah. Dan ini memberikan kamu impresi-impresi yang bercanggah ya. Sebenarnya dia memang keseorangan, tidak mendapat dukungan, masalah keuangan yang memang kuat teman-teman. Maka dia memang sudah banyak berubah. Saya merasakan perubahan ini bukan baru saja ya. Orang ini sudah easily ya, dengan mudah sudah berubah. Setahun yang lalu, sekurang-kurangnya setahun yang lalu. Tetapi cuma kebelakangan ini, akhir-akhir ini, perubahan itu semakin ketara. Maka kamu merasakan not enough. Apakah dia sudah tidak mencintai kamu? Kerana kamu harus faham sesuatu teman-teman. Tanpa keuangan yang merupakan tulang belakang si dia ini ya, tanpa keuangan itu bagi dia, dia kehilangan segala-galanya. Tidak ada semangat untuk bercinta, tidak ada semangat untuk meneruskan hubungan dan sebagainya. Orang ini ya, kerja, money yang difokusnya. Uang. Jika tidak ada pekerjaan, keuangan yang utuh, semuanya itu diketepikan. Memberikan kamu perasaan not enough. Padahal dia memang very, very interested with you. Di sini teman-teman saat ini dia merasakan, dia ingin kamu tahu. Dia merasakan kehilangan kamu ya. Dia merasakan kamu dengan dia sudah jedah, terpisah. Ada kedinginan dalam hubungan ini. Dan dia merasakannya, dia ingin, bukan saja ingin beredar, datang kembali kepada kamu untuk sebuah kedamaian. Dia juga ingin mentransformasikan hubungan ini ke depannya dengan lebih baik. Tetapi ada penghalangnya. Dia tidak begitu melihatkan kepada obstacle dalam hubungan kerana orang lain. Itu peliknya. Dia hanya melihatkan kepada keuangan si dia. Dia lebih merasakan masalah keuangan itu sebesar gunung. Tetapi masalah penglibatan orang lain itu kacang putih bagi dia. Sesuatu yang tidak begitu dia fokuskan. Kita buka satu lagi kad. Apakah pesanan jiwa dia ke kamu saat ini? Nah, kamu lihat teman-teman. Ace of Wands ya. Hadir 2 kali teman-teman. Kad pertama dan kad terakhir yang saya buka hari ini. Ini menunjukkan apa? Dia masih berpegang. Perasaan ini masih berpegang dan bertumbuh ya untuk kamu di sini. Ada cahaya di sebalik ya. Wands ini. Orang ini kuat. Semakin hari semakin kuat perasaan dia kepada kamu. Apatah lagi jika kamu dengan dia saling berundur ya. Maka ketertarikan ini semakin kuat. Beberapa di antara kamu di sini mungkin ini adalah hubungan yang masih di tahap awal ya. Pendekatan. Masih lagi ingin bicara hati ke hati, mengenali satu sama lain. Sebenarnya banyak yang dia sembunyikan dari kamu, daripada segi pekerjaannya, gajinya, keuangannya, kerana rasa malu teman-teman. Mungkin kamu ya, keadaan keuangan kamu jauh lebih baik dari dia. Maka dia tidak mahu membebankan kamu. Tetapi sebenarnya dari segi perasaan jiwanya begitu meledak-ledak.
ingin datang kepada kamu, ingin memeluk kamu. Orang ini sebenarnya sangat ingin ya, dari segi fizikal ya, ingin menyentuh kamu. Tetapi dia merasakan dia tidak harus melampaui batas. Ada batasannya. Tetapi daripada segi hatinya, if offered is given, saya bergurau teman-teman. Jika kamu menawarkannya, why not? Memang dia menunggu-nunggu, menanti-nanti. Saya berkata-kata seperti ini supaya kamu faham apa yang saya cuba sampaikan. Hasrat si dia ini kepada kamu itu sebesar lautan. Seperti seseorang yang sudah lama berpuasa, teman-teman ya. Sudah lama berpuasa dan makanan itu diletakkan di depan. Kamu rasa dimakan atau tidak? Kamu faham apa yang saya cuba sampaikan di sini. Keinginan, hasrat dia kepada kamu besar. Tapi dia tahu harus dilakukan dengan cara yang betul. Jangan melampaui batas. Jangan dengan cara tidak ada hormat. Itu saya rasakan di sini. Di sini dia tidak mahu kehilangan kamu sebagai seorang rakan. Baik teman-teman, kita lihatkan ya perasaan terdalam dia di sini. Bottom of the deck-nya ada 9 of Wands, ada 2 of Wands, ada the Temperance. Apabila hadirnya Wheel of Fortune ini, perhubungan ini menyatakan maybe. It's not a yes, it's not a no. Jawapannya maybe. Maybe itu apa teman-teman? Mungkin 50% ya. Wheel of Fortune tidak menunjukkan yes or no, tetapi menunjukkan kepada maybe, tengah-tengah. Kerana roda itu sering berputar-putar. Ada kalanya kita di bawah, ada kalanya kita akan ke atas. Kamu faham ya? Setengah orang ya struggle ya, susah payah hidupnya bertahun-tahun sehingga bertanyakan sama ada Tuhan itu wujud ya. Kadang-kala lebih 2 dekad, 20 tahun, lebih 20 tahun. Tetapi apabila roda itu mula berputar, timing itu tepat, berlandas bersesuaian dengan kehendak Tuhan kepada meeting God's purpose for us ya, bersesuaian dengan kehendak Tuhan kepada kita, maka ia akan terjadi. Nah, ini memerlukan your faith, kepercayaan kamu. Di sini teman-teman ya, bukan saja kamu saja yang sebenarnya memperjuangkan hubungan ini ya, 7 of Wands. Cuba mempertahankan perasaan kamu dan hubungan ini. Dia juga dalam keadaan lelah ya, walaupun membina batasan. Kamu tahu kenapa lelah berdilin dengan orang ini? Kerana dia ini agak dingin, kaku, tertutup. Tidak banyak berbicara. Hasrat pun dipendamkan saja. Malu-malu mahu. Dia tetap mempertahankan kamu sebenarnya. Walaupun dalam energi keputusasaan di sini. Dia masih melihatnya, memandang ke arah left ya. Kerana dia merasakan sangat penting ya. Walaupun membina batasan, mata dia masih mencari-cari. Beberapa di antara kamu ya, hanya mampu melepaskan kerinduan ya, kerana long distance relationship. Hanya mampu menunggu, memegang handphone ya, hanya melalui media sosial. Melepaskan rindu melalui chattingan, video call, audio, texting ya. Kerana mungkin sangat berjauhan di antara satu sama lain. Orang ini jika saya lihatkan ya, bukan saja berhati-hati, seperti cut caution tadi, dia juga menunggu momen yang tepat. Kerana ada pilihan yang harus dia lakukan. Temperance. Wow, teman-teman. Pesanan dari jiwanya untuk kamu ketika ini. Orang ini masih rindu, masih sayang ya. Banyak soul connection card yang saya tarik ya, dari wedding ring, soul connection di sini, dan saya juga menarik energy soulmate daripada 2 of Cups, dan di sini juga menerangkan atau menerapkan dengan lebih kuat ya, kamu adalah pasangan sejati si dia. Ada hubungan masa lalu yang ditakdirkan ya, daripada card judgment ini. Hati kamu dengan orang ini ya, tidak kiralah betapa kamu cuba untuk berjauhan dengan dia bertahun-tahun lamanya. Jika ada yang seperti itu ya, tetap akan terkoneksi. Kerana perasaan ini sering dipanggil, kamu dengan dia sering dipanggil. Ada panggilan hati yang akan mengingatkan kamu kepada dia, dan dia akan teringat-ingat kepada kamu, sama ada melalui trumpets. Daripada card judgment ada satu trumpet yang ditiup, tetapi di sini bukan trumpet teman-teman. Kamu akan diingatkan oleh si dia melalui music. Music akan banyak bercerita di minda kamu, di hati kamu, and you know the right music. Orang ini dengan kamu ya, saya menangkap orang ini berjiwa seni, kreatif orangnya. Walaupun dia keadaannya kaku, dingin, pemalu, tertutup, malu tetapi mahu, besar hasratnya. Lagu-lagu, music,
sebatas muzik saja, sentimental music yang tidak mungkin a cappella ya, tidak ada mempunyai banyak muzik, nyanyian yang tanpa muzik ataupun muzik yang tanpa nyanyian. Kamu tak faham, kamu tidak akan faham ini, dia juga tidak faham ini. Tetapi apabila mendengarkan muzik yang menyentuh hatinya atau menyentuh hati kamu, tiba-tiba orang pertama yang kamu ingat adalah dia. Tiba-tiba orang pertama yang dia ingat melalui a cappella ataupun muzik itu adalah kamu. Pelik ya? Pelik. Tetapi nyata, teman-teman. Temperance. Dia merasa begitu nyaman dengan kamu. Begitu sabar, begitu tenang, begitu tertarik dengan kamu. Memang ada soul connection yang sentiasa ya, tidak akan memisahkan kamu dengan dia. Orang ini melihat kamu seperti seorang bidadari. Jika kamu seorang cowok yang menonton, kamu adalah angel si dia. Ketertarikan yang begitu kuat, teman-teman. Kenyamanan. Baik, teman-teman. Zodiak yang terkuat yang tertarik hari ini adalah Libra, Cancer, Scorpio, Sagittarius, Aries. Itu yang paling kuat hari ini ya. Dan kita ada kehadiran zodiak lain, Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius. Gemini juga kuat, teman-teman ya. Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Untuk memendekkan, 12 zodiak hadir dalam pembacaan hari ini. Orang ini masih ingin menawarkan cinta dia kepada kamu. Sagittarius hadir 2 kali ya. Kita ada Wheel of Fortune tadi. Baik, teman-teman. Ini adalah pesanan-pesanan terdalam dari jiwanya untuk kamu ketika ini. Maka saya berharap kamu faham, teman-teman ya. Kita lihatkan dengan lebih jelas apakah pesanan terdalam dari jiwanya yang harus kamu dengarkan. I have been hurt before. Teman-teman, dia ingin kamu ketahui jika dia tidak pernah mengungkapkan ini kepada kamu ya. Dia pernah dilukai ya oleh cinta masa lalu. Si cewek yang melukakan hatinya, si cowok yang melukakan hatinya ataupun energi mantannya, dan dia benar-benar terluka. Dan perkara ini tidak pernah dia ungkapkan kepada kamu. Melalui pembacaan ini, dia mahu kamu tahu ya, dia sudah dilukai di masa lalu. Maka kedepannya dia lebih berhati-hati. Nah, tadi saya ada menyebut, teman-teman, I miss your voice. Pesanan hatinya ya, dia sangat merindukan suara kamu. Sangat merindukan suara kamu. Mungkin orang ini sangat menyukai suara kamu, teman-teman ya. Dia merasakan suara kamu lain dari yang lain seperti itu, I don't know. Dia merindukan suara kamu. I still love you no matter what. Saya tetap mencintai kamu. Tidak kiralah apa pun yang melanda, apa pun yang berlaku, orang ini tetap mencintai kamu. Ini adalah pesanan terdalam dari jiwanya, dari jiwa si dia untuk kamu saat ini. Kita lihat lagi, teman-teman ya. I am so sorry for all my mistake. Dia tahu dia banyak melukakan kamu, mungkin menghampakan kamu, mungkin dia pernah melemparkan kata-kata yang menyakitkan. Dia meminta maaf ya daripada pembacaan ini kerana kebanyakannya daripada kesilapan dia. I am so sorry for all my mistake. Dia menyedari kini ya. Kad pertama, realization, kesedaran. Dia kini seiring berjalannya waktu menyedari akan kesilapan-kesilapan dia. Mungkin hubungan ini ada yang sudah lama ya, yang menyedarkan dia akan kesilapan-kesilapan dia, teman-teman. Dan dia meminta maaf melalui pembacaan hari ini. Nah, kamu lihat, teman-teman, we are connected ya. Jika kamu benar-benar tidak sukakan orang ini ya, ini akan mengambil masa. Kerana di sini menunjukkan ya, dia mengakui ya, ada confession dari si dia. We are connected, dan dia dapat merasakan koneksi kamu, sering terkoneksi mungkin melalui muzik dan sebagainya. Ada panggilan hati ya, sewaktu tidur di waktu malam, seolah-olah hati kamu memanggil dia, hati dia memanggil kamu. Bottom of the deck di sini kita ada I got scared with this connection ya. Beberapa di antara dia yang menyembunyikan perasaan sebenar ya, mulai merasa takut akan koneksi ini. Kenapa, teman-teman? Koneksi ini semakin hari semakin kuat, semakin menghindar, semakin tidak berkomunikasi, tidak mengabari, semakin mencintai. Maka orang ini menjadi takut ya akan koneksi yang kuat ini. Baik, teman-teman, saya akan membuka beberapa initial. Kita lihatkan initial yang hadir dalam pembacaan hari ini. Saya turunkan kamera ya. Baik, teman-teman, kita lihat.
Apakah initial yang hadir? Tidak ada lagi yang keluar ya teman-teman. Kita lihatkan ya. Di sini ada X ya, energi mantan. Ada huruf C, Charlie. Jangan begitu tertakluk atau berpatukan kepada zodiak sign ataupun initial. Ambil saranan saya ya sebagai seorang tarot reader. Pembacaan ini harus bergema di hati kamu. Maka itu saja yang penting. Jika tidak bergema teman-teman, jangan cuba paksakan. Bukan setiap pembacaan itu untuk kamu. Ada pembacaan yang tidak sesuai atau lebih mungkin ya menarik energi mantan, orang baru ataupun energi kamu sendiri di sini. Tidak semestinya energi dia. Kamu lihat saja ya yang mana bergema di jiwa kamu. Jangan paksakan. Baik teman-teman, di sini kita ada Y Yankee, X X-ray, C Charlie, M Mike, H Hotel, J Juliet, Q Quebec, D Delta, G Golf, U Uniform dan I India. Wow, di sini ada MH. Mungkin beberapa di antara kamu yang menonton dari negara yang sama dengan saya ya. Mungkin beberapa di antara kamu yang menonton baru menjumpai channel ini. Untuk rakan-rakan saya ataupun kawan-kawan saya, teman-teman saya yang senegara, saya ingin mengucapkan hello, selamat datang ke channel saya ya, dari Malaysia ya. Dan saya sangat menghargai semua penonton ataupun viewers saya. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang sangat sabar mengikuti readingan ini dari awal sehinggalah akhir. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Saya mohon ya dukungan kamu untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Setiap semangat yang diberikan amatlah dihargai ya. Teman-teman, yakinilah akan doa-doa kamu dan senantiasa doakan yang terbaik buat semua. Give what little you have and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.